Comme on laisse à l'enfant pour qu'il reste tranquille, des objets sans valeur traînant sur le parquet. Peut-être, devinant quel alcool me manquait, le hasard m'a jeté des photos de ma ville. Les arbres de Paris, ses boulevards, ses quais. Il a le front chargé d'un acteur qu'on défarde. Il a cet œil hagard des gens levés trop tôt. C'est pourtant mon Paris sur ces vieilles photos. Mais ce sont les fusils des soldats de la garde. C'est comme ces jours-ci, la rue est sans auto. L'air que siffle un passant vers 60 du plaire. Sous les fers des chevaux, les pavés sont polis. Un immeuble m'émeut, que j'ai vu démoli. Cet homme qui s'en va, n'est-ce pas Baudelaire? Ce luxe flambant neuf, la rue de Rivoli. J'aime m'imaginer le temps des crinolines, le Louvre étant fermé du côté Tuileries, par un château chantant, dans le soir des soirées. Les lustres brillaient trop, à minuit, pour le spleen. Le spleen a la couleur des bleus d'imprimerie. Il se fait un silence, à la fin des quadrilles. Paris rêve. Et qui sait quels rêves sont les siens? Ne le demandez pas aux académiciens. Le secret de Paris n'est pas au Bal-Mabille, et pas plus qu'à la cour au Conseil des Anciens. Paris rêve. Et jamais il n'est plus redoutable, plus orageux. Jamais que muet, mais rêvant. De ce rêve des ponts sous leurs arches de vent. De ce rêve aux yeux blancs qu'on voit aux dieux des fables. De ce rêve mouvant, dans les yeux des vivants. Paris rêve. Et de quoi rêve-t-il à cette heure? Quelle ombre traîne-t-il sur sa lumière hantée? Il a des revenants piques qu'un château hanté. Et comme à ce lion qui rêve du dompteur, le rêve est une terre à ce nouvel hanté. Paris s'éveille. Et c'est le peuple de l'aurore qui descend du fond des faubourgs à pas brumeux. Ils semblent ignorer ce qui déjà les meut. L'air a lavé déjà leurs grands fronts incolores. Des songes mal peignés y pâlissent comme eux. Qui n'a pas vu le jour se lever sur la Seine ignore ce que c'est que ce déchirement. Qu'emprise sur le fait, la nuit qui se dément, se défend, se défait, les yeux rouges, obscènes. Et Notre-Dame sort des eaux, comme un aimant. Qu'importe qu'aujourd'hui soit le Second Empire, et que ce soit Paris plutôt que n'importe où, tous les petits matins ont une même toux. Et toujours l'échafaud, vaguement y respire. C'est une aube sans premier métro. Voilà tout. Toute aube est pour quelqu'un la peine capitale. À vivre condamné que le sommeil trompa, et la réalité trace, avec son compas, ce triste trait de craie à l'orient des halles. Les contes ténébreux ne le dépassent pas. Paris s'éveille. Et moi, pour retrouver ces mythes qui nous brûlaient le sang dans notre obscurité, je mettrai dans mes mains mon visage irrité, que renaisse le chant que les oiseaux imitent et qui répond Paris quand on dit liberté.